kampeni ya president wa UTM yafika povuta kwambiri, ma temperature kumakwera. What comes to my mind ndi mai Makuta. Muwadziwa kwambiri ndabwana anga ujipani. Ndiye adatsuka nkama masabata apitawa. Akabambe sanga khale. Akabambe adazunza Saulos Chilima. Amaganiza ndalama Saulos Chilima ali vice president. Time manager mena zuzikira amene ujayo mmodzi wa iwo amene adapangitsa kuti Chilima azuzike kwambiri ku DPP ni candidate amene ochokera ku Tholo kuti ayi mu president wa UTM. Ndibuza dizime adapanga amene uja adalipo PS kwa ku foreign affairs. Kutabwera ulendo onena kuti Dr Chilima apita ku London. Iferi maona nthawi zonse ndagika ima yapo. Ndagika ima yapo kuti president akubwera mumuona omala kapeti. Maona vice president afuna kuyenda geyo omala so kapeti. Amene uja ali PS adaruka mu office yekha ni miyendo yake. Upita ku airport ukukauza anthu kunena kuti ndibonisa one munthu yasenda pa kapeti. Chotsani kapeti. Yo yala kapeti uchotsa ku airport kuti Chilima ayende ngati meti ngaendele ife kukakwera ndege. Ine ningakhululuke? Akulaku otsatira Chilima ngakhululuke? Later on mudzapezeka kuti wasankhidwa Reserve Bank Governor. Iniyo mudaona kumapeto kwake kwa Chilima akuzunzika ku DPP kumapeto kucha. Funding ku office ya Chilima kulile pela upitako adapangisa nda Reserve Bank Governor. Adalinda munthu amene mukuri president akhaliso wa chipani cha UTM. Chisazi choti ndikuze nchonena kuti kodi Chilima adali ndi moyo paja adamuchotsera ku chipani pa kale patakhapo miyezi ngapo. Nthawi imeneyi chakuda akadadziwa kuti afuna ku UTM sakadabwera. Ndi amabwera kuti wina omwalira. Wina omwalira ngumadzati ine ndibwera ku chipani sona ndikhala tsogolera. Kubwera ndipo ku chipani siti kudandaula. Ndiponso zimene zofunika kuti tilandira alendo abwere ku chipani chathu. Koma ku chipani kuti kubwera kudzati ine ndikhala president zimenezo sizitheka. Zimenezo sizitani? Ngati feri ndi moyo, ngati feri lipo, zimene zijazo mukauze osalephera apa pamodzi. Akuti Makuta akana, ati zimene sizira? Chinthu chonse chimakhalano wake inu. Chiyonse chinthu chimakhalano wake. Olo ndine bwanji gule mbadza uruambisano. Suje ndiyo vina apa anambisa nda. Ngwana na usibangoni. Timasumu yarara. Ndimafuna muyankhe imeneyi. Brani kuyankha wake nkosa vota. Yes. Ndizona adi naka mlembi wa ku foreign affairs. Chifukwa accusation yakuna kuti ineyo nakaniza carpet ya olemekezeka a vice president time manager the late Dr SKC nakaniza carpet nthawi ya DPP. Nthawi ya DPP. Okay. Ineyo nali kuboma. Nali mlembi wa unduna ozangana maiko ena foreign affairs. PS wanka napatsidwa September 2015. Okay. DPP itangulowa amene mboma 2014. Okay. Nachotse nakwezedwa kuchokafika kanga the governor Reserve Bank April 2017. Zaka ziwiri nakhala ine PS wa foreign affairs. Mu 2017 imene machoka kukhala PS foreign affairs nkuti ubale wa president ndi vice udakali wabwino bwino time manager. Ukumbukira Brian? Ukumbukira. Motive in September wa 2017 tinali ndi mkumano wa ukulu wa akula mabanki, insurance companies ndiye na hotelo. Umene tinapanga lead Federal Reserve Bank. Ndakapempha a vice president time manager kuti adzakhale mlendo wathu olemekezeka pa sonkhano meneyo. Chifukwa ndinkagwirizana nawo malemu time manager analanzanga. Partly chifukwa tinaphunzira zofanana, timapanga zofanana mu ntchito mwathu, ndiye ndimakwiza nawo kwambiri malemu. Ndiye sizoona kuna kuti ineyo ndikakanize carpet iwo aja nkomwe ubale uli bwino. Okay. By 2017 mene machoka foreign affairs ubale uli bwino. Mukumbukira UTM inapangidwa 2018. So mai Makuta kwa zabodza sina chitike olo tsiku limodzi sizinachitike zimene zicha. Ine ndikuti ubale pakati pa president ndi vice unali bwino mpaka 2017 ni machoka ine ku foreign affairs April. Mene amasemphana ndikumakayambisa chipani cha UTM ndi 2018. Ineyo ndili governor wa Reserve Bank ndipo paliso accusation akuna kuti ndili governor wa Reserve Bank akuna kuti ineyo ndikaganiza ndrama kuti nozi sapite ku office kwa vice president ino. Kodi Reserve Bank imakhudzira ndi nkhani za budget za ministries
sizoona zimezi nkhani za budget za ku treasury anthu akafuna ndalama za maunduna amapita ku treasury a minister ndi a budget director ndi a secretary treasury amene achana apanga ndalama zokoza za ndalama za maunduna osiyanasiyana sapanga ndale za bank ya Malawi. So you're not worried kuti anthu akulankhula ngati zimene iru nzabodza ndi ndale simwati apanga hit up ndi ale samatha kunena chimene angathe kunena okay. Koma zimene nzabodza ino koma simupanga ndale zonenana ine ndili ntchito yakuti ndawuze kuti chumachi chasokonekera bwanji yes. Ndipo UTM malinga ndi transformation agenda yathu tingakuchikonze bwanji tingatani kuti tilatsogolo zimene zimene ndikulimbana ndini osati nzikamba za ina kuti amphunawo ndi aifupi ena ndi aitali iyayi amenewo Dr Dalitso Kabambe, former governor wa Reserve Bank of Malawi. We are in a 2-hour discussion. Madzulo for beautiful guys. Inu morlopo jan pa yankola Mr. Kabambe. Bantamene abangida accused kuti yanchana namuzuza SKC alimoyo makuti ndi mai Makutacha. Mai Makutacha netu abanga attack iwo wanetu mano iwo response yawo yankholawo inu morlopo jan. Nde ine ndikuuzani chimene ndatulapo. Choyambirira ndatula kuno kuti Mr. Kabambe wa ali ndi focus. Mr. Kabambe ali ndi focus. Focus yawo nthu ili full. Right? Komanso Mr. Kabambe sagwisa ntchito my emotions. Right? Okay. Poyambirira focus yake leno kuti iwowa angoyankha kungopanga cancel point basi. Angopanga cancel kama likuyipanga refute point. Imene ikunenedwayo, right? Kuitsutsa, kuikrasha kuti point iyo siyoona chifukwa cha choneza zimene zakambazo za 2017 UTM yukambika 2018. Choncho you see that's kungoyankha point basi. Focus imene imachita kuti focus imene ndimene kwenikweni ineyo ndatolamo mwa akulu amene wawa. Focus kungoyankha basi zokufunikirazo komanso china nchona kuti muli ulemu mukwadzi wa mai Makuta amakunenani makuti ndabwana anga amene aja you understand pamene kundale we don't usually see that kundale sitimaona zimene zozo nomapeza kuti makuti sonzoti umuonetsa maturity kuposa amene amawapanga attack aja. Number 2 taona kuti nkuluyu ma emotions sikwenikweni wapangidwa attack munjira yona kuti tingolekeza kuti allegations zimene akumu nenerazo wazitsutsa komanso akukhulupirira kuti ndizonama komanso ngakhale kuti wanenedwa ngati allegations opsa ngati amene wawa iyeyu sana gwiritse ntchito ma emotions ngati kupsa mtima kuti amai amene onso ndi ndane amai amene onso mutu wawo I still Odeka. Still he's calling her his boss. You understand? It's a sign of maturity. Kuti muntu akamati muntu yuno are very mature, sign yake makhaliro, sign yake makhala imene yoyo. Anyway, ine mangofuna kupanga highlight kungounikirapo chimene inenda tolamo pa nkhani imene iyi yokhuzana ndi Akabambe komanso ndi mai Makuta. Inuyo observation yanu kuona kwanu mwatolamo chani. Thank you so much Malawian cameras. Share Malawian cameras. Right.